Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 88-ҩык. Урҭ рахьтә хәҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 19-ҩык. Аханатә аҿкчымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 202-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә 70-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ абар ҩынтәуп еиуеиԥшым асоциалтә хырхарҭақәа змоу Аԥсны аусбарҭақәа ацхыраара рынаҭоижьҭеи. Ажәабжь ацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра изныкымкәа агуманитартә цхыраара ҟанаҵоит. Уажәазы ачымазара аҽацәыхьчаразы ихымԥадатәиу ахархәагақәа рызшан ареспубликатә хәышәтәырҭа «Ахшара» аиурҭа аҟәшеи ковид-19 захьыз ачымазцәа ацхыраара ахьрырҭо Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭеи, иара убас араион асанитар-епидемиологиатә станциақәеи. ЮНИСЕФ иҟанаҵаз аҩбатәи агуманитартә цхырааран Аԥсныҟа иҭагалан 39 000 амедицинатә сабрадақәа, 58 000 ахирургиатә напҭарԥақәа, 500 халаҭ, 655 литр анапыӡәӡәага, 670 литр антисептикқәа, 1085 литр арзҩыдаратә маҭәашьарқәа, 80 цыра ауаҩы ицәеижь уахьымскәа ашоура шәагатә мыругақәа. Арҭ агигиенатә маҭәарқәа зегьы аахәоуп афонд ЮНИСЕФ ахатә харџьала. Иара убас афинанстә цхыраара рынаҭеит жәларбжьаратәи арҿиаразы Швециа иҟоу агентреи Великобританиатәи аиҳабыреи. Иааизакны ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ачымазара аҽацәыхьчаразы иҟанаҵаз ацхыраара иахҭынҵоуп 3 500 000 мааҭ аԥара. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ ковид-19 аҿагыларазы имҩаԥырго акциақәа наҟ-наҟгьы рыдҵара гәҭакыс ирымоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еидоу амилаҭқәа реиҿкаараҿы иара апрограмма ахаҭарнакцәа ари амза 15 рзы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь инаргеит амедицина аусзуҩцәа рзы хаҭалатәи аҽыхьчагатә маҭәарқәа, иара убас еиуеиԥшым амедицинатә хархәагақәа. Иааидкыланы 26 000 доллар рыхә инеиҳаны гуманитартә цхыраара. Ари уажәшьҭа хәынтәоуп еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҟынтәи Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь иаарышьҭуа агуманитартә еидарақәа. Урҭ рыхә ашәара ахы иаднаҵеит Жәларбжьаратәи аҿиаразы Америкатәи агентра. Ҳазну ашықәс аҿкчымазара Аԥсны иаланагалеижьҭеи еидоу амилаҭқәа реиҿкаараҿы иара апрограмма Аԥсныҟа иаанагахьеит 130 000 доллар рыхә ахәшәқәеи егьырҭ амыругақәеи. Уи апрограмма инақәыршәаны амедицинатә усҳәарҭақәа 11 рҿы ишьақәыргылоуп авидеоконференциатә еимадарақәа. Иааигәахоит аҵара шықәс ҿыц. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирустә чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацлаз инамаданы, аҵара усбарҭақәа изықәныҟәаша аԥҟарақәа рыдгалоуп. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иҟалҵаз абжьгарақәа рылацәажәаразы имҩаԥган Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа анапхгареи абжьаратә школқәа реиҳабацәеи реилацәажәара. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аизараҿы иалацәажәон Аԥсны асанитартә епидемиологиатә станциа иҟанаҵаз абжьгарақәа ирықәныҟәар, акоронавирустә инфекциа зыхьуа рхыԥхьаӡара шмаҷхо. Абжьгараҿы иҳәон арҵаҩратә еилазаара рыбжьара зықәра 65 шықәса еиҳа амш ракәу аус зурц зылшо. Аклассқәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу иагырхазарц ажәалагала ҟаҵан. Убри аан иазгәаҭан нхарҭа ҭыԥла изҵазкуа ашколқәа рахь ииагазарц. Аклассқәа рҟны 18-ҩык иреиҳаны аҵаҩцәа рыдрымкылароуп. Аныҳәақәа, азеиԥш школтә цәаҳәақәа, еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара ҳаамҭала иаанкылазарц. Ашкол ашҭаҿы имҩаԥыргогьы убрахь иналаҵаны. Аԥҟара хадақәа ируакуп аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа реиҟәыгара. Урҭ рзы ашкол аҩналарҭақәа хаз-хазы еиҿыркаароуп, мамзаргьы ианыҩнало аамҭа еиқәымшәароуп. Аҩналарҭақәа зегьы рҿы ҳагәаҭарақәа мҩаԥыргалароуп. Аиҳабыратә школ иаҵанакуа аклассқәа зегьы уадак-уадак рзалырхроуп. Еиуеиԥшым акабинетқәа рахь аныҟәара мап ацәыркроуп. Алагамҭатә школ аҟны ҳаурокқәа 30 минуҭ иреиҳамзароуп. Аԥсшьара аамҭа 10-15 минуҭ ыҟазароуп аклассқәа аҳауа рыҩнарсразы. Ашкол аҿы амедицинатә усзуҩцәа апрофилактика шымҩаԥыргаша, асимптомқәа реилкааразы раԥхьатәи ацхыраара аҟаҵара шаҭаху уҳәа рзы аинструктаж иахрыжьроуп. Акрыфарҭақәа рыҩналарҭаҿы арзҩыдагатә џьшьарқәа ықәдыргылароуп. Акоридорқәеи ашәқәа рымаақәеи амардуанқәа рмаакырақәеи аурокқәа ирылагаанӡа ес ҩ-сааҭк, хә-сааҭк ирыӡәӡәалароуп. Абарҭ абжьгарақәа рықәныҟәара ҳазҿлымҳара ду аҭаны ишазнеитәу иҳәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Егьыс иҳаӡбаз уи шәаҳаит, ҩ-сменак ахьынӡалшо уи ҟаҳҵап. Нас акласс ашаразы, Нона Борис-иԥа ҽазныгьы иаҵалшьит, иахьынӡалшо араион цыԥхьаӡа ахәыҷқәа аанрыжьырц, иаҳҳәап, сара Гәылрыԥшь сынхозар, Гәылрыԥшьтәи ашкол дназгарц алшара сымазар, убыс сацныҟәар, сара еиӷьасшьон, аҳәара ҟасҵоит, анацәа, абацәа рахь аҳәара ҟасҵоит, избанзар, иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу еиԥш, ҳара ҳазхәыцроуп ҳхәыҷқәа ргәабзиара, убри ихадоу зҵаароуп. Арҭ абжьгарақәа зегьы рықәныҟәара ҳалыршара мариам, иҟоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Аҳҭнықалақь ашколқәа рҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу ҳамзызқәа ртәы лҳәеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа ршкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Рхәыҷқәа аиҳабацәа реиҭоуп, ирҭахуп, насгьы рабдуцәа, рабацәа аҭоурых змоу ари ашкол аҿы ҳалгеит, ҳхәыҷқәагьы абас абиԥарала аҵара рҵар ҳҭахуп ҳәа. Ара даҽа проблемак цәырҵуеит, аԥсуа школқәа маҷуп ақалақь аҿы. Иҵегьы аԥсуа школқәа, нас, Маиак иҟоу ашколқәа, урҭ аурыс школ, аԥсуа секторқәа аартуп. Иҵегьы аԥсуа школқәа ицырцыруп, даҽа ԥсуа школак ақалақь аҿы иларгыланы, иахәҭоу, иахьатәи аамҭа ишақәшәо еиԥш иҟазар, сгәы иаанагоит, ас еиԥш 10-тәи ашкол аҿгьы, аԥшьбатәи ашкол аҿгьы ажәылара рҩыза ҟалоит ҳәа сгәы иаанагом. Иара убас аизараҿы иалацәажәон ашколқәа рҭагылазаашьа, акласстә уадақәа разымхара, ҩ-сменак ҟалар аус шыруло, насгьы ашколқәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы ажәалагалақәа ҟаҵан. Наҟ-наҟ аҭагылазаашьа ари иахьатәи ашәҟәы адҵаԥҟа иҳауаз ала ҳахәаԥшуазар, иаҳҳәаӡап. Уи анорма ҳҽақәҳаршәо ҳалагар, ақалақь ашколқәа иҵегь изырҳатәуп хәба-фба. Убарҭ анормақәа ҳҽақәҳаршәон, егьырҭ араион ашколқәа еиҿкааны иҳамазҭгьы, аклассқәеи аспортзалқәа зҳәаз еиԥш, ахәыҷы дыхтәаша, дыхгылаша еиқәшәазҭгьы, сгәы иаанагаӡомызт ақалақь аҿы абарҭ ашколқәа абас амцхә ирацәаны ахәыҷқәа ҳадаҳкылон ҳәа. Иара убас ихадаз зҵаараны иазааҭгылеит арҵаҩцәа руалафахәы. Класс ҳшозар, иҵегьы алафахәы азоужьызар ҳҭахуп, уи жәаҳәарада, уигьы азҵаара ықәсыргылоит афинанстә министр иахь, иҳамам уи аҩыза алшара. Уи ҳалшозар ибзиахоит. Иқәгылоу азҵаарақәа зегьы ҳалацәажәара анаҩсгьы, рыӡбара иаарласны ишхацыркхо ҳәатәы иҳәеит Инал Габлиа. Ас еиԥш аизарақәагьы ҳраион цыԥхьаӡа имҩаԥгахоит. Аслан Џьопуа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гәырам Инаԥшьбеи реиԥылара. Аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура адырраҭарала аиԥылараҿы ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы дырзааҭгылеит адәныҟа аекономикатә усура алҵшәақәа. Иара убас ирылацәажәеит еиуеиԥшым аҳазалхратә хшәаатәқәа рыла абиуџьет иаланагалаз ахашәала. Убас ҳазну ашықәс бжьымз рыла атауар еиқәыршәаразы 2 миллиардк мааҭ рыхәала еиҵахеит аплантә ҟаҵарбақәа. Егьи убас акәзаргьы, аекспорти аимпорти рзы алагалақәа 2000 шықәсазтәи аҩаӡараҿы иҟоуп. Бжьымз рыла аҳәынҭқарратә биуџьет иалаҵоуп 938 миллион мааҭ, миллиардки 107 миллион мааҭ рхаҭыԥан. Аиԥылараҿы иара убасгьы ирылацәажәеит атауарқәа реиқәыршәареи аброкертә компаниақәа русуреи ртарифтә политикеи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган агәаҭарақәа мҩаԥылгеит 2017-2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программала аусурақәа ахьымҩаԥыргоз аобиектқәа рҿы. Ахәҭак ахьала дырҭааит Гагратәи актәи абжьаратә школи аԥшьбатәи аканализациатә аӡҭыгатә станциеи. Иара убас аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ игәалҭеит Гагратәи аколоннадаҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа. Уаҟа ҳазну аамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Нанҳәа 18 рзы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәа-фымцамч анапхгаҩы Михаил Лагәуи Урыстәылантәи аспециалистцәа рыцны Егрытәи афымцатә станциа иаҭааит. Ишдыру еиԥш, 2021 шықәса жәабран мзазы арҽеиратә уснагӡатәқәа мҩаԥыргонаҵы Егрытәи афымцатә станциа аусура аанкылахоит. Аԥсны ауаԥсара усҟантәи аамҭазы фымцамчла реиқәыршәаразы ҳтәыла аиҳабыреи Урыстәылатәи афымцамч усбарҭа ахаҭарнакцәеи Урыстәылантәи Аԥсныҟа афымцамч аашьҭразы азҵаарақәа ирылацәажәоит. Убри азоуп Аԥснытәи афымцамч обиектқәа рҭагылазаашьа аилкааразы афымцамч азҟазацәа Аԥсныҟа изааз. Русеицура аихшьаалақәа рыла Аԥсны фымцамчла аиқәыршәаразы иазырхиахоит хықәкылатәи ажәалагалақәа. Нанҳәа мза 17 ахәылбыҽха, Аахыҵ Уаԥстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Игорь Наниев имашьына еихсит. Ахҭыс ҟалеит Цхинвал ақалақь аҿы аминистр аҩныҟа данцоз аамҭазы. Изеихсыз амашьына иҭатәаз аӡәгьы ааха имоуӡеит. Ари аус инамаданы апрокуратура хада аусҭҵаара хацнаркит, ацәгьоуцәа рхаҭара макьана ишьақәыргылаӡам. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа даҭааит Гагра араион Аибга ақыҭа. Иара дырԥылеит аҭыԥантәи ауааԥсыра, дрылацәажәеит ршәарҭадара аиҿкаареи аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ацхыраара рыҭареи ирызкыз азҵаарақәа. Лев Кәыҵниа Аибга амҩақәа рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Ианаҭаххо аамҭазы аверталиот атәарҭа аҭыԥгьы алихит. Ауааԥсыра изларҳәаз ала, есышықәса амшқәа аныцәгьоу ақыҭа мҩа абгара иалагоит. Иалҟьаны илеиуа ахаҳәқәа аԥхасҭа рнаҭоит. Лев Кәыҵниа Аибга ақыҭа анхацәа уаанӡагьы дырҭаахьан, иақәиргәыӷит адырра аныҟарҵалак есымша рыцхыраара дшазыхиоу. 10 мшы инарзынаԥшуа иҵуеит Очамчыра араион ақыҭақәа Ҭхьынеи Гәыԥи еимаздо амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Дара еиҿкаауп амҩатә фонд ахарџьқәа рыла. Шәаахәаԥш ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиаз анҵамҭа. Ҭхьынеи Гәыԥи еимаздо амҩа ҵак ду аман Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Иара ианысны акәын Тҟәарчалҟа ишцоз Очамчыра араион аҟынтә иаауаз зегьы. 8 километрак иҟоу амҩа аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Амашьына ласқәа рыла амҩа анысразы алшара ыҟамызт. 10 мш рыҩныҵҟа амҩа аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит атехника ҷыда адгаланы. Абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәуеит, ақәан ауа иамыӡәӡәарц азы аҩар ацарҭақәа авыргоит. Финансла ацхыраара ҟанаҵоит абри амҩатә фонд, атехника, нас абри ДРСУ 4 ҳәа Очамчыра иҳамоу, абарҭ амҩа аҟаҵара иаҿуп, нас ажрақәа алганы, амҩа аӡы анымло, ахаҳә ахьықәыԥсатәу иқәыԥсаны, абас Гәыԥ ацентр инаркны Ҭхьына ацентр аҟынӡа, абри Ԥаҭра зегьы ҳәа изышьҭоу аҭыԥқәа рҟны, абас еиԥш иаҿуп. Абри аамышьҭахь Рек ақыҭан убрагьы ус амҩа иахьаӡәӡәаз, ақәа иахьаӡәӡәаз, Рек, Кәтол, нас Баслахә, убра ҭыԥк аан, абас еиԥш абри ашықәс нҵәаанӡа абри ҳахьӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп, нас еиҭасҳәахуеит, аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа ацуп, нас афинанстә ҭагылазаашьа, аха нас агәыӷра ҳарҭеит, убарҭқәа зегьы ҳамч рықәхоит ҳәа. Ҳәарада, амҩа аиҭашьақәыргылара анхацәа реиҭанеиааира акыр иарманшәалоит. Ҿырԥштәыс иаагозар, Ҭхьынантәи Тҟәарчалҟа ацаразы амҩаду хадала аиқәшара аҭахын. Аамҭагьы маҷымкәа иагон. Амҩа аныҟарҵалак анаҩс, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Ари Ҭхьына Гәыԥаа мацара иаҳтәӡам амҩа. Ари амҩа аҵак иамоу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы ирдыруеит, абри аибашьра анцоз иахнагаз амҩа. Иахьа нас хәыҷык ақәа анауа ашьҭахьы амҩа ауаҩы дымҩысыртә еиԥш иҟаӡамызт. Амашьына хәыҷқәа аныҟәара иаҟәыҵхьан. Уажәы иаан, ремонт ҳасабла ахаҳә ықәыԥсаны, агрейдер аус ауеит. Абас ауаҩы дныҟәартә еиԥш иаарҵеит. Иахьазыҳәаны бзианы амҩа иаҿуп. Араҟа имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Анаҩс Ҷлоу ақыҭа амҩа аиҭашьақәыргылара иалагоит. Уаҟагьы ааигәа иҟаз амш цәгьақәа рышьҭахь ақыҭа мҩа акырџьара ақәа иаӡәӡәеит. Иара убасгьы еиҭашьақәыргылатәуп жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иҩны амузеи ахь инагоу амҩагьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа 24 10 сааҭ рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы атәыла акультура аминистрра адгыларала имҩаԥысуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Нинель Бжьаниеи Гәлиза Ҩӡыԥҳаи рфортепианотә дует аконцерт. Рпрограмма рыцнанагӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адирижиор хада Давид Терзиан ақәгара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Апрограммаҿы иҟоуп аҳәаанырцәеи Аԥсни Урыстәылеи иналукааша ркомпозиторцәа рырҿиамҭақәа. Аконцерт Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара амш иазкуп. Нанҳәа 25 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысуеит аклассикатә музыка ахәылԥаз. Уи иалахәуп Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа астудент Барас Кәыџбеи атеатр актиорцәеи. Ахәылԥаз алагоит асааҭ 19 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.